Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Óiye, zero point or. Añára keéngorí deal goijjúm, that is has to be very delicate. ARU ye DG hoóiyore, ARU department uggúattu statement bair goijjé dé 3 din óiye. Internally bair gorá baide añí, kiyólla buli sensitive issue de tolla. Ze añárar statement gán bair óiyore Bangladecor government e faiyé, beci bála response diyé añárare, híyan abar ítara. Añára oinno maincór loi cabaci gorí no farir, e ottór maze hálot mozin. Añára zedin niki Assalamu alaikum, báiyain, onorattún arekkán ham gorá foribó. Zalimoré to zolil goijjé de yíanor mazé cóyong Allah asé, zolil goríbolla. Allar Kuranor mazé hoó de, Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé hoó de ki, ze zalime fitna gorér, fasad gorér, Allar ainore manúic ólor uore kaim no gorí, duniyat taguti insaf ziyán asé yíanolla zodi goró de óile, kucíc goró de óile, fitna fasad sristi goró de óile, Allah hoó de ítar laánot. Tóile Allar laánot tar uore asé de yían añára age lóti yó zani. Alhamdulillah, Allaye tuáñrare bahádur banai, tuáñrare bak banaiyóre Allah pake kuñtara de sobok diyé de yían. Yíanolla onoráre beci cúkuriya, alhamdulillah. Onoráttu eçé arekkán ham gorá foribó. Onorá gorí félaiyó, fúraiyó, héen mone no goijjó. Onorár ekkán héçe hotá óibo. Hotá yíanor mazé onorá zedine Amerikár mazé asó, manúic beggúne hítare no sai, no sai. Íte zero point ot kotol goródde, Bangladecor APBn fulicoré kotol, Rohingyare diyé, thiañ diyóre kotol goródde, Rohingyattu thiañ loiyóre híte Bangladecor APBn fulice daily fañs zon, só zon manúic kotol goródde. Onorá eçé fottí decór NGO asé, NGO ttu fusár loizó, añára zodi hotá hoó de yían kazzab de óile. Añára ítarare no sai, añára ítare no sai. Íte zero point or mazé Rohingyare furai di maijjé. Ehóno filhál obostár mazé íte zero Bangladecór refugee camp or mazé gunda fári Bangladecór APBn fulicoré hábai, Bangladecór hodún ítarare security dedde, héndilla hókumotoré thiañ hábaiyóre Rohingya koumoré héndilla kotol am goijjé de. Ó duniyar koum ól, tuáñra zani lo, tuáñra ek ek decór NGO ókkol asé de, onorá hítarattú fusár lo, añára misá hotá hoó de óile. Eén hoiyóre onorá abas tuló. Onorá zettót Amerikár bútore zettót abas ín tulíba, hítare no sai buli hoi zettót dóbar diba, tuáñrar hotá, tuáñrar hotár, tuáñrar amolore Bangladecór hókumotottú sissirani yá dóribo de. Eçé refugee camp or mazé zodi 5000 manúic mari didi, neçe aijjé de óileyo Bangladecór hókumote careful no óibo. Amerikár zobinot zodi andolon zodi APBn fulicoré íte thiañ diyóre kotol goradde, APBN fulice Rohingyare security dedde no, e Rohingyare murder goríbolla uiththé de en hoi hotá ek mottat lattá tin ata tuli dóro. Toi zete tuáñra héçe andolon goríba, toi baade kunta kurol zedin háiyen Islam Rohingyare jan hádde asé, manúic inolla sobob óibo de yían añí acá gorí Allar hañsé dua. Allah subhanahu wa taala zane. Ite mosjidor bútore Rohingya báiyain híine hítarare asad gorí faittó. Honó bazare sádare gorí faittó. Tóile óito de hondilla, uggúa foget maru hítare zodi bañdí zodi matá era dile, zettór mosola duniyar muúntu highlight óibo. Ya yó híndilla óito de. Ehón de to filhál mosjidor bútore óiye fura duniyai ki óiye buli uggúa nozor dibo. Onorá hotá uikká hoibálla kucíc goró. Báiyain zetará tíya giyé goi, báiyain híinor uggúa andolon duniyar muúntu tíyai táko. Andolon gorí Amerikár báiyain onorár foijjonto añí mukáteb. Onorá andolonor mazé hotáre endilla gorí tulíba de, ite Rezauddin nai, itar bái Wakaruddin nai accíl, musolmane añáráre uggúa ki bana dil? Uggúa unity bana dil. Unity híbare hítara family munazzam banai felaiyé, family munazzam banai hítara refugee camp or mazé duniyaittún Duniyaiye Ruáingalla zodi inoré zodi thiañ de dóile, itará híin loiyóre Bangladecór mazé dhahait kine. Thiañ dile, thiañ maincór duniyaittú Ruáingalla hóra zodi manúic iíne zodi honó dorbarot zaiyóre lode óile, e Ruáingar gaar mazé 2012 lóti Ruáingaye zodi, ó duniyala tuáñra edin thiañ dide manúic iínor hátor mazé, Ruáingaye zodi uggúa fañs guruc uggúa mithai faiyé né, tuáñra Ruáingattú fusá loiso, añára hotá hoiddé. Eén hoibá. Uggúa Ruáinga uggúa fañs guruc uggúa mithai faiyé né fusá loi. E zedin thiañ di noóile tará fet bóra, noóile Bangladecór mazé rifuzi thalar mazé hókumote Ruáingalla nirafotta diyé dé manúic ziín asé híinoré itará kini. Manúic híine eçé dhahaitor tonzim uggúa asé, ar usur cóntarac, Islami Mahaz, Munna Guruf, Tunna Guruf eén hoi itará edin dhahait bana di. Eddúror mazé aziya 7-8 bosóror mazé itará 50,000 manúic kotol goijjé eén hoibá. Ho házar manúic? 50,000 manúic kotol noóile añárattú sábun nalage, tuáñra NGO ttú fusá loiso. Eén hoiré duniyar muúntu elan gorá óibo. Iín WhatsApp or mazé hóla gaile noóibo, manúic iínoré tuáñra hósla iín do. Hotá buzí faijjó né? Zedin guruf bátor mazé manúic mator hósla diba deki, duniyala manúic, tuáñra manúic iínoré ki diya, emdad diya bondó gorí do. Tuáñra thiañ loi rifuzi thalar mazé Ruáingar zan hái félai de manúic iíne. Noóile aññí zodi misá, añára zodi hoiddin zodi misá hoiddé óile, tuáñra rifuzi thalar mazé ek ek decór NGO ókkol asé, tuáñra hítara loi ki gorí so, kontak gorí so. Noóile añára ducíle añára fáñci hái, fáñci hókum dór dóri fáñci háiyum, eén hoibá. Itará Bangladecór mazé ziín hókumote Ruáingare endilla gorí hoóre, ziín Ruáingare hefazot gorí bolla manúic di feçáiye, manúic iínoré thiañ tuáñra NGO, iye ókkol ókkole Ruáingare kissú dibolla buli hoi, Ruáingar director buli ziín itaráre thiañ do. Iín loi itará eçé dhahait kine Ruáingar folana zaga fura di deháiye, ehón manúic mari dehár. Fottí din 10 zon, fañs zon, hát zon manúic kotol gorí gorí, manúic iíne dehár, manúic iíne gorér. Tuáñra itaráre emdad diya, emdad don mani, tuáñra Ruáingar zan hái félai de añára iín mani loiyum de. Tuáñra itaráre zodi emdad don mani Ruáingalla, itará Ruáingar zan háibo de, noóile tuáñra proof sógo duniyaittún. Hotá hoó foribó de héndilla gorí. Tuáñra bái eén ebba mosótiri anor mazé benar ekkán loiyóre hailla binna tíya zogói. Añára manúic itaré Ruáingar tún añára baikát goittó sair, Ruáingar giyattún itará añára kensel goittó sair. Añára Ruáinga koume uggúa, Ruáinga koume basíyore diyum. Honnúa Ruáingalla ham goríbo nogoríbo iín añára zani de. Iíne femili munozzam banaiye, iíne fútore Ruáingare kotol goródde. Tóile Bangladecór APBn fulicoré thiañ diyóre ziín añárálla di feçá manúic iíne, iínoré thiañ di. Tuáñrar hórati thiañ híin hítararé di Ruáingare kotol gorábar noódde óile, Mog bagi loiyóre miliyóre Arkanor mazé Ruáingare kotol gorár bar. Ítarar VDP híin na, híin loiyóre tíaiba, Mog loi boiccí de híin, ziri fuainor mazé Ruáingare fura di de híin, híin loiyóre benar, híin loiyóre onorá tíai zaiba. Híin onorá añára nofarí de, añára eçé mojbur koum. Onorá Amerika asó de manúic, onorá Amerikar 5 bosór baade kiyé faiyó, kiyé faibar asé. Onorá nationality faileyó, onoráttu bái ain házar házar onorár cúkuriya, onorár dilor bútore cúnar talar dud bát háileyó, zehér tita diyé na diyé buzí faijjí de. Arkanor zodi more cúra di háileyó, onorálla birani fulóttu aró kimoti diyé na aijja buzí faijjí de bái ain. Onorálla añí bicí cúkuriya gorír, onorá aró manúic dola gorí, ita Ruáinga koum beggín dola gorí tuáñra uggúa andolon ki goró? Tíya zogói híbar mazé Bangladecór APBn fulicor hotá rakíba, Bangladecór rifuzi thalar mazé añára ki nosai, Bangladecór government nosai, senabahini ezzat óile sai de. Zedi senabahini baade oinno zedi hín department táibo, hín beggínor itará thiañ di diyóre Ruáingare kotol goríbo de. Añára héçe rifuzi thalar mazé APBn honó hókumotor department illa accas senabahini ezzat sai de. Añára manúic iínoré nosai, manúic iíne añárar endilla gorédde, endilla gorédde, en gorí robe, tuáñra duniyar muúntu hotá sóde, 19 tiya hozzó 20 tiya gorí félo. Ek motot borabor óiye rái zaibo. Emiri, itattú fet korór iya. Obe en tuáñrar baád urar ore, zedin GRC, GRU, kutta kuro ókkol asé, nafakor zorom, saittinga gorur zorom, híinor, híine aziya hefazofi dibi, hítar aziya seraibo de, hítarare dhoóñr fuainde aile nonele duwa, híinore de hefazof. Híine uggúa uggúa fiñde raijja. Ó baze, añárar de izzot somman céc, añárar man somman de céc ói giyói. Añárar de ar beçi fuain basaibar rasta nái. Añárar kuñror lese keén golat di di, híin de añárar ar rasta nái. Añárar hone gonibo, koume sailé na, duniyaiye sailé na, yar ure añárar lesiyan dhúlai fari de. Duniyai no sailé añára dhúlai ene fari. Yián añára Allah abar fáñcir dori ói zaiboi. En hoiyóre buzí félaibo.